charged with making a decision that will influence the fortunes of the language for generations. Bydd creu argraff fawr ar faes yr Eisteddfod Genedlaethol fis nesaf yn holl bwysig. Mae dyn ni lwyfan yr wythnos yna i gyrraedd miloedd ar filoedd o Gymru Cymraeg. Ond fedrwn ni ddim godda tactega Gwynfor? Ond dwi hefyd o'r farn na allwn ni adael i'r sefyllfa fynd i'r pen. If he dies, who knows the terror we may face? Ganddi hi ffydd y niw i na chibi. Dwi'n ein ofni bydd angen gwirth i gael weiclo i newid i feddwl nawr. Noswaith dda a chroeso i ddangosiad cyntaf sŵn yn Pontio, Mangor. Mae'r ffilm mae'n cael ei dangos ledled Cymru am y bythefnos 2 wythnos nesaf. Mae'n Pontio trwy'r wythnos, mae'n galeri a nifer o lefydd eraill hefyd. Felly, lledwch y gair ac dwi'n siŵr gobeithio bod chi wedi mwynhau hi. Ac mae hi ar gael efo is-deitla, ac os ydych chi efo, os ydych chi eisiau clustffonau ar gyfer cyfieithiad, maen nhw ar gael, rhag ofn bod chi heb gael un. Mae'n bleser gyda i gyflwyno panel ddifyr a sgwrsio fan hyn. Mae o'n reit anffurfiol. Gyda i Lisa Jên fan hyn. Pawb yn nabod Lisa, mae ar daith ar hyn o bryd efo Pidgin ac yn cael 1 diwrnod i ffwr. Heddiw a ddoe. O, na fo. Heddiw a ddoe, so dim bad. Felly, sut mae'r daith yn mynd? Gret, diolch. Yndi, mynd yn dda. Mynd yn, drama hwyliog ond anodd i wneud, ond mae'r daith yn mynd yn gret, diolch. Da iawn. Ceri Hughes. Mae Ceri Hughes fan hyn ydy cynhyrchydd llinell, ac eich i ddeitha chi wedyn beth di job i. A Sion fanna. Helo. Lle bod chi'n nabod o, ella ddim o fanna, fod yn chwarae Dafydd El. Yr arglwydd Dafydd Ellis Thomas i deitl llawn o. Rhag ofn mi bechu. A ar y pen, yn llygad fanna, Llion Williams sydd yn chwarae gwylym yn y swyddfa Gymreig, wrth gwrs. Croeso ata ni gyd. Diolch yn fawr. A na ni gychwyn efo Ceri. Ac hi ydy sydd wedi bod yn tynnu bob dim at ei gilydd yn ymarferol. Felly, jyst i bobl sydd ddim yn gwybod, os fedri di ddisgrifio beth di dy swyddogaeth di, beth di gwaith cynhyrchydd llinell? So fel cynhyrchydd llinell, fi sy'n gyfrifol am gyllideb. Swn i'n dweud bod o'n cychwyn yn fanna bod rhannu'r gyllideb i fyny, gweld faint o ddyddiau saethu da ni angen, pa adrannau sydd angen faint o arian. A wedyn mae pawb yn dweud, na, gewch chi ddim gymaint o hyn arian. Wedyn mae'n rhaid ni edrych ar sut i dorri fo lawr a sut i gael popeth mae pawb isio o fewn y gyllideb. A mae yna lot o, dadla mae'n siŵr yn aml iawn, achos wrth gwrs mae gofynion a gweithio ar gyllideb isal, fyswn ni'n tybio, dos am miliynau i wneud y math yma ffilm, o i mi wneud un ffilm yng Nghymru. Na, so peth anodda dwi'n meddwl, mae rhywun yn gorfod meddwl, da chi'n edrych ar y sgript i ddechrau, meddwl yn union beth sydd yn y sgript, a wedyn edrych ar ffurf oes angen popeth. Dwi'n meddwl, nathon ni ddechrau efo bwriad o saethu 20 diwrnod, a nathon ni ddiweddu'n saethu 19 diwrnod, chos hynna oedd y ffordd i gael popeth oedd yn isio. A dwi'n meddwl bod y deunydd o archif yn helpu'n yr achos yma. O'n i wedi synnu wrth ysdwytho na mewn 4 munud a hanner o archif sydd yn y ffilm, ond o'n i'n meddwl bod yna fwy, ac o'na lot o olygfeydd oedden ni wedi torri mewn ffordd, ac oedden ni'n poeni ella bod hynna'n colli ar y stori, ond dwi'n meddwl bod o wedi, oherwydd oedd o'n neis defnyddio'r archif, ac yn atgoffa pob bod o'n stori go iawn hefyd, dwi'n meddwl. Ac wrth gwrs, yn ei hun yn aml iawn, mae deunydd archif yn costio gymaint beth bynnag, dibynnu lle mae'n dod, ond mae rhywun yn meddwl weithiau fedra ni lenwi'r bwlch yna efo archif, ond ar ddiwedd y diwrnod, weithiau mae o mor ofnadwy o ddrud, ond da chi di llwyddo'n amlwg i gael hwnna, i ychwanegu at naws y stori hefyd, wrth gwrs. Do, a dwi'n meddwl bod mae'n atgoffa ni bod o'n stori go iawn, so dwi'n meddwl bod o'n bwysig ffordd mae wedi cael ei ddefnyddio, bod o'n wedi ychwanegu lot. Be oedd y heriau mwyaf? Dwi'n meddwl, ffaith bod o'n drama gyfnod, i ddechrau, mae pawb angen wig, so o'n i'n poeni'n ofnadwy am y bil wigs, achos dwi'n meddwl bod wedi ordro tua 100 wig i ddechrau, ac oedd pawb yn troi fyny, a doedd gynnon ni lot o amser i baratoi.
Felly oedd pobl yn troi fyny diwrnod cynt, oedd o'n taflu wig, mynd, ia, gret, a wedyn o'n i fel, ger ar wigs ma'n ôl, please, achos o'n i jyst yn poeni, dach chi'n mae wigs, o rai ni rentio y wigs. Peth oedd o lleoliadau, dach chi'n gallu gweld, ma'n lot o leoliadau yn fanna, ma'n nhw'n leoliadau drud, dwi'n meddwl, ffilmio rownd Gaerdydd ar hyn o bryd, ma'n lot o ffilmiau mawr yn dod, cyfresu mawr, ac oedden nhw yn yr un llefydd a ni diwrnod cynt, so y llefydd ma ddim isio bargeinio, y llefydd mae eisiau rhan i ni dal yr un faint, sydd yn her yn ei hun mewn ffordd. A oedd rhaid ni drafeilio, dach chi'n bod, ni Abertawe, oedden ni'n Blaen Afon yn seithi'r stwff dŵr, a dwi'n meddwl fel arfer efo rhywbeth tin, peth gyntaf swn i'n deud fysa gan i aros yn llonydd, please. Bo ni ddim yn gorau trafeilio, ac oedd hynna ddim yn bosib. A mae hwnna'n eitha bwynt diddorol ynglyn â lleoliadau a faint maen nhw'n gostio rwan, achos mewn ffordd mae hon am dwf, wel, mae am gychwyn y sianel, ac erbyn hyn, mae yna gymaint o gwmnïau yn enwedig yng Nghaerdydd yn ffilmio. A mae'n anodd cael criwiau, a hefyd mae pobl yn gallu gofyn i pris, a felly mae bris y farchnad, a hefyd mae lleoliadau wedi mynd yn ofnadwy, achos fel ti'n deud, mae pobl yn gallu gofyn, dyma beth dwi isio, dydy o ddim fel stalwm ar y gychwyn, dim bod fi'n mynd yn ôl cweith gymaint a hynna, ond bron iawn, de. Oedd y tîm ond i cael dy eni adag ynny. Dim pam ddoni at Sion, de, fydd o'n hyd yn oed yn cofio. Oedd o tîm yn bodoli adag ynny. Felly mae'r heriau yma o fod yn llwyddiannus fel sianel a mwy twf drama yn arbennig. Wedyn, wrth gwrs, mae hwnna'n dod efo'i broblemau hun rwan. Ond dyna fo, mae'r swyddfa Gymreig yn dipyn o leoliad, dydy. Lle oedd hwnna? Oedd yn 3 lleoliad ar wahân. Nathon ni ddefnyddio'r hen swyddfa Gymreig fel y tu allan, so hwnna ddim di newid dim. So oedden ni lwcus mond isio chydig o graffeg ar yr tu allan. A wedyn nathon ni ddefnyddio'r Civic Centre yn Abertawe fel yr coridora a'r grisia. A jyst drwy hap a damwain, nath rhywun gofio bod nhw wedi bod mewn swyddfa arall jyst ochr draw i Abertawe, oedd ddim wedi newid ers y 70au. Ac nath nhw gered fewn i'r swyddfa yma, a nath nhw ffeindio lluniau yn y dror o sut oedd y swyddfa yma'n edrych yn y 70au. Ac oedd y dodrafn yna oedd popeth, oedd o'n just yn fendith, really. Oedd yn ei lwcus iawn. Dwi'n meddwl bod o'n clod mawr iawn i bobl fatha ti a ti'n arbennig am ddod â hwnna ar y sgrin i ni, achos mae o'n gamp yn dydi yn ei hun. A hefyd trio ffrwyno cyfarwyddwr, achos mae pawb eisiau rhoi bob dim i gyfarwyddwr, ond o fewn ffiniau a rhwystredigaethau cyllideb yn aml, de. Ia, dwi'n meddwl beth yn bwysig oedd, dwi'n meddwl, pan mae'r budget yn dyn, mae pawb yn dieddol o ddeud, sa'n bres, ond beth yn bwysig i fi o ddeud, mae yna bres, mae'n rhaid ni jyst defnyddio fo'n ffordd cywir, a peidiwch a meddwl bod na ddim byd, fe do'n ni jyst ddim cael popeth. So mae'n rhaid chi ddewis yn union beth ych isio, a mae'n rhaid ni jyst mynd am beth sy'n bwysig. A dyna beth ti'n weld ar y sgrin i ddweud y gwir ydy, mae yna chydig iawn o ddefnydd o geir, achos mae hynny'n ofnadwy o ddrud. Felly mae'r ti'n gwybod, yr lleoliadau hunan a'r cymeriadu, wrth gwrs, a'r cast sydd wrth gwrs, yn cyfoethogi unrhyw ddrama. O ran, ni jyst eisiau dweud, pam nes i wylio fo, dwi'n meddwl bod eilia Mark Lewis Jones yn heiddi, mae'n anheiddi cast fatha credit yn ei hunan, achos maen nhw'n arbennig o, wel, maen nhw'n anhygoel, dydy. O'n i'n meddwl ar un pwynt. Dyna lle ath y pres wigs. The pres wigs, ia. Argian fawr iadd hynny'n gymeriad yn ei hunan. Ond o ran steil, a dwi'n gwybod na tîm o gwireddu, breuddwydion, cyfarwyddwr a cynnyrchydd a sgwennwr, wrth gwrs, ydy rhan o dy job di, ond o ran hynny, o ran steil y peth, o ran mynd o'r du a gwyn i'r fformat, weithiau mae o'n fformat 4:3, sef yr sgwar, weithiau mae o'n 16 wrth 16:9, felly mae o'n llenwi'r sgrin, neu mae o fel bocs sydd bron, fatha home movie, fatha rhyw ffilm a rhywun di ffilmio adra i hun. Felly, be oedd sut oedd rhywun yn mynd o gwmpas hynna? Dwi'n gwybod bod hwnna'n dod gyn gweledigaeth y cyfarwyddwr, siwr fod. Ie, dwi'n meddwl beth nhw eisiau, cael bach o hwyl efo fe hefyd, achos mae pawb yn gwybod y stori.
bod o'n fwy i wneud o ella bod yna elfen o hwyl hefyd, bod yna elfen o chwarae gwmpas, bod nhw'n dangos y dulliau gwahanol, a bod nhw jyst eisiau cael hwyl efo fo, dwi'n meddwl. Ac bod o'n gyfnod, mae o'n teimlo'n gyfoes iawn yn ei steil hefyd, dwi'n meddwl, sydd ddim yn neud o yn rhywbeth fatha rhyw ddrama archifol, neu ffilm archifol, sych, slici di, yn y traddodiad da ni di ella gweld yn y gorffennol. Ac ella, Lisa, lle di Sion am y gerddoriaeth yna fo, gan bod ti'n arbenigo ar y gerddoriaeth. Wel, dwi'n meddwl bod Sion wedi gwneud job anhygoel ar y soundtrack. Ac mae'r ffordd, dwi'n meddwl, mae'r ffordd mae'n edrych fel sy'n deud y grading a'r cuts, maen nhw wedi gwneud ar jump cuts a falle, jyst yn neud o'n fwy cyfoes. Wedyn, mewn ffordd, fel sy'n deud, mae'n edrych fatha rhywbeth, fatha darn o gelf yn ei hun, achos y ffordd mae wedi cael ei dorri ar lliw a bob dim maen nhw'n ddefnyddio yno fo. Y gerddoriaeth, dwi'n licio'r ffordd maen nhw wedi defnyddio enghraifft yr elfen gwerinol na, ond maen nhw wedi reid fatha drones a stwff electroneg tu ôl iddo fo. Dwi'n gwybod sut maen nhw wedi wneud o ar fi a Daniel Lloyd, achos nath ni'n wneud o i ddim un nodyn. So dwi'n gwybod sut da ni wedi aros yn yr un cweirniod na'n byd, achos anyway, mae Sion wedi reid rhyw dron a rhywbeth electronig tu ôl iddo fo sydd yn swnio'n gret. Dwi'n meddwl, mae cerddoriaeth yn adio haen, yn adio rhywbeth hollol wahanol i fewn iddo fo. Fysa nhw wedi gallu mynd i'r elfen traddodiadol, hiraethus, trwm, Cymreig, tywyll, na, sgynnon ni, ond ma' na elfen na hynna, ond mae'n lyflu pan mae Eiri yn torri allan i ganu can werin, fatha'r bod o'r peth mwyaf naturiol yn y byd i wneud, a mae'n siwtio'r olygfa'n anofnadwy, dydy. Dwi'n licio'r mishmash o gerddoriaeth maen nhw wedi ddefnyddio yn sicr. A mewn ffordd, pan mae dygmeriad i Phyllis, ti'n bod, pan mae Phyllis a Mered yn codi, mae o bron yn surreal. Mae o fatha, dyma ni wedi bod yn cael panad, a dyn da ni'n codi ganu rwan, a dwi'n meddwl bod hwnna'n rhan o'r elfen chwaraeus sydd yno fo. Yndi, ac nath Lee ofyn i fi a Daniel Lloyd sy'n chwarae Mered droi ar yr llinell ola o'r gan i edrych syth lawr y lens. Ac oedden ni fatha, ti siŵr? Wel, ni'n neud o ddwy ffordd, ond just newch ffafri fi, newch o unwaith eto, a reit ar y diwedd, ac oedd o'n teimlo mor syth i lawr y lens. Ac mae hwnna mor chwaraeus a mor... Ac wedi di ddychmygu mi oedd Mered a Phyllis yn torri allan i ganu a pethau, ond oedd o'n teimlo'n od yn neud o, a dwi'n hollol hyderus i ganu, so ni'n hapus i wneud y fama owan, so na rhywun yn gofyn fi, nid i sgynna fi ddim, ond oedd o'n od wneud o'n ganol golygfa, a wedyn mynd i fewn i golygfa eitha intense, wedyn oedd o'n gret, dwi'n meddwl, yn yr fatha rhyw kind of midpoint o'r, just rhywbeth eitha od, Cymreig iawn hefyd. A gyda llaw mae'r gan yna i gael ac i ffrydio ar Spotify. Yndi, yndi, y fersiwn recordio, diolch yn snazzy nag yn, di gael ei polisio na dim byd, mae o just yr fersiwn yna, o'r mic, Spotify amdani hi, a lawrlwytho hi. Dyna fo. Ond gen ti gysylltiad arbennig efo y teulu yn does, felly? Oes, wel fel nain bach, dwi wedi gorfod gofyn caniatad ac wedi diolch ac wedi enwi Mered mewn sawl o albums nain bach beth bynnag, felly dwi wedi wastad wedi bod mewn cysylltiad efo eluned i merch nhw, just achos nain bach mewn ffordd, ac felly pen nes i gael y rhan, o'n i fydda, mae hwn yn massive pressure, achos dwi'n meddwl y byd o be mae Phyllis a Mered wedi greu a be maen nhw wedi roi i ni fel Cymru yn yr ystyr o sut maen nhw wedi casglu'r caneuon ma a di pasio nhw ymlaen i ni, neu fel arall faswn ni'n canu heblaw am y ddau yna, dwi'n meddwl asa'n sicr nain bach ddim yn bodoli hebdyn nhw. So pen nes i glywed bod fi wedi cael yr rhan, o'n i fel, waw, briliant, ond mae hyn yn ei fi ddim o sic achos mae'n gymaint o pressure. So, ond hefyd o ran y steil, dwi'n cofio fatha panicio fatha meddwl beth dwi'n gorau efelychu hi union y fath, a dwi'n cofio'r cyfarwyddwr yn dweud na, nid the crown mo hon, ac o'n i fatha, nid the crown mo hon, fine. Na, da ni eisiau gweld Lisa Jên yn chwarae Phyllis, a dwi'n meddwl bod hwnna'n sioc i fi, achos o'n i fatha, gai nid o fela lle, ac
dwi'n dall rwan pam ar ôl gweld y sîn ola, achos wrth gwrs, hwn di'r tro cyntaf I fi weld o hefyd, ond dwi'n dall rwan pam oedd o ddim yr pressure, a diolch i fod yn, di hwnna hwn i'n di gwneud job dda yn efelychu. Dim dyna beth di o fod o ran y steil o beth dwi'n dall, ac wrth gwrs nath hynna helpu, achos o'n i'n poeni am y twang Americanaidd o sgin Phyllis, a do'n i'n eisiau efo fynd yn comical, a o'n i'n eisiau efo fod yn caricature o Phyllis mwyn tegwch, ac wrth gwrs parch I ddynas mor anhygoel. Ond ia, mae gen I gysylltiad efo'r teulu, ac mi nath y luned ffonio fi ddoe oedd wedi gweld y ffilm yn Aberystwyth neithiwr, ond nath I neu fi grio, oedd hi'n dweud, da chi wedi dal ysbryd mam, ac o'n I fel, os dwi wedi gwneud hynna, ia, ond ia, so oedd o'n neis cael chwarae rhywbeth oedd gen I gysylltiad efo, ond hefyd yn... A dyna beth sydd mor arbennig am y ffilm, dwi'n meddwl, ydy, pan mae rhywun yn portreadu cymeriadau sydd mor adnabyddus i'r rhan fwyaf o'r gynulleidfa, mae yna berig does I bod rhywun yn trio unau dynwared, ond dwi'n meddwl bod pawb wedi llwyddo a dod at Sion yn chwarae yr arglwydd Dafydd Ellis Thomas, Dafydd El, fel da ni'n abod o. Ond ti'n gwybod, sut os ti ati I fynd am y cymeriad yna? Wel, I ddechrau ffwyn, o'n I jyst yn neud ymchwil a sbio yno fo a gweld, iawn, dwi'n debyg iawn I fi. Dwi'n bach fengach yno fo nag oedd o yn yr adag hefyd, so sut, ac o'n I jyst fel, dwi'n mynd I fedru wneud o union fel mae o, os dwi'n neud hynna, fel ti'n dweud, ti'n mynd yn caricature, so just trio cael rhyw elfenna bach ohono fo a just trio meddwl fatha sut fyswn ni ydan y sefyllfa yna hefyd a just fatha os o'n ni fel Sion Eifion wedi cael yn magu y ffordd mae o yn gweithio yn y swydd mae o'n wneud sut fyswn ni fel a sut sy'n ni'n cario'r pwysau yna arna fi a yeah. Wrth gwrs mae'r cymeriadau yma, cymeriadau go iawn, I gyd mewn ffordd yn, dim newydd, ond yn anghyfarwydd I ti, achos ti'n bod ti wedi dod iddo fo, ti'n mor ifanc, ti'n bod yn meddwl. Felly dwi'n siŵr oedd gwneud gwaith ymchwil ar bawb yn dipyn o her I ti? Oedd o'n wers I fi, just darllen y sgript a just dwi wedi cymryd ysbrydolec yn ganiataol erioed I dy gwir, so... o'n i'n gwybod bod yna rhywfaint o frwydr di bod, ond o'n i ddim o gwmpas I weld pa mor fawr oedd hynna. So, oedd yn wers hanes I fi, yn sicr, a dwi falch iawn o'r cyfle. Wel, mae'n mynd I fod yn wers hanes I dy genedlaeth di'n gyfan gwbl, ond ydy, dyna di'r peth ydy, mae'r stori yn newydd iawn I nifer o bobl sydd wedi cymryd, wrth gwrs, y sianel, yn ganiataol, achos a fel yr holl frwydro'r ymgyrchu fi o'na. Llion, oedd ti yn rhan o'r ymgyrchu? Ar y cyrion, oedd o'n. Na, oedd o'n yn rhan o gyfnod. Dwi'n meddwl bod o'n deg I ddeud bod hi'n ffilm fentrus iawn mewn ffordd, ac oherwydd hynny o bosib, fydd I ddim yn apelio at rai, ond dwi eisiau wedi siarad fy rhai sy'n meddwl bod hi'n ffilm wych felly. Ond mae'n fentrus mewn un ffordd, achos dyn ni'n gair Saesneg, mae'n di broblem fel bod yn ddwyieithog, da chi'n mynd siŵr pa air I ddefnyddio, ond heightened, dwi'n meddwl, di'r gair, maen nhw'n defnyddio yn Saesneg, a mae'n rhywbeth sy'n rhyw fymryn, rhyw dwtch bach yn uwch na reality. Ond dwi'n meddwl bod hynna'n ddewis da iawn a deud y gwir o ran arddull a naws y ffilm, achos dyna'n union be oedd y cyfnod yna ar ôl dadrithiad 1979, oedd bob peth yn heightened yng Nghymru yma. Oedd yna genhedlaeth ifanc fel oedd ni ar y pryd yn teimlo bod yna amser tywyll iawn o'n blaenau ni os nag oedd rhywbeth yn digwydd ac os nag oedd pobl yn gweithredu ar y frys. Ond pa drywydd oedd y gweithredu yna I fod ynde. Dyma Gwynfor yn penderfynu ar rhywbeth oedd llawer yn gredu oedd yn eithafol iawn. Yr un pryd, tua'n union yr un pryd, oedd Meibion Glyndŵr yn cychwyn ar ymgyrch, oedd rhai pobl yn credu oedd yn eithafol iawn.
oedd mynd i ralia yn ystod y cyfnod yna yn yr wythnosa cyn dechrau ympryd Gwynfor yn brofiad neu beth anghofio ynde, achos oedd o yn hollol heightened ac oedd rhywun yn teimlo lle ydan ni'n mynd mewn gwirionedd. Ydan ni'n mynd i Gymru well neu ydan ni'n mynd i Gymru waith. Ac, wel, geith y gynulleidfa benderfynu beth i'r ateb i hynny. Ond mi ydw i'n yn fwriadol heno yn gwisgo Crys Chwys Llywodraeth Cymru. Nid achos bod fi'n gefnogwr brwd o Lywodraeth Cymru, ond achos wrth fynd allan o'r tŷ nes i feddwl amdano fi fy hun yn fachgen 20 oed bryd hynny, a meddwl tybad fyswn i mewn gwirionedd i credu, a fi'na yn agos at fod yn hen dyn rwan, y bysa gyn Gymru i Lywodraeth i hun ynde. Yn y dyddiau tywyll yna, dwi'n meddwl bod neb yn breuddwydio yn ei freuddwydion melysa a bysa hynny'n digwydd. Ond sut profiad fysai, bod y gymeriad i yn ymddangosiadol ffuglenol, yn hytrach na'r rei real, y portreadau rei real, sut fysa hi'r cymeriad yna fod yn gweithio fewn y swyddfa Gymreig a'i ddaliadau ac yn y blaen ar y pryd? Achos, wyt ti wedi creu'r cymeriad yna, ond oedda ti'n sôn gyna, ella bod yna rhyw elfen o rywun go iawn yna? Ie, mae pob actor yn chwilio am ryw fachyn i gydion efo, wrth gwrs, wrth ddechrau creu cymeriad. Ac mi o nawr bonheddig yn y 70au, oedd yn uchel iawn yn y swyddfa Gymreig, a Gwilym oedd i enw fo, Gwilym Prys Davies oedd i enw, felly bod rhai ddigon hen i gofio yma. Mi ddoth o gefndir Cymru Goch a Cymru Gweriniaethol, oedd o'n sosialydd mawr iawn, ac oedd o'n dod o dde Cymru. Ac mi ddigwyddes i sôn yn gynnil iawn wrth yr cyfarwyddwr a'r cynhyrchydd. Wel, mae yna berson, dwi'n teimlo, o gig gwaed sydd yn Gwilym o'r cyfnod yma. Ond mae'n dod o dde Cymru ac yn ei meddwl, dwi wedi colli'r job yn syth. Hyn cyn fi gael ynghastio. Ond nath nhw ddeutha fi bod nhw eisiau fi wneud o yn yn acen naturiol, beth bynnag. Ond bod croeso fi feddwl amdano fo os o'n isio. Ac o'na ryw fymryn bach yn eccentric am yr hen Gwilym Prys Davies. Ac oedd hynny'n rhyw fachyn, ac o'n i'n falch bod fi wedi dal ymlaen i hwnnw o weld y math o gynhyrchiad oedd o'n y diwedd. Ond mi o'na bobl fel o, fysa ni bobl ifanc ar y pryd, byth di meiddio dweud bod nhw'n gweithredu dros Gymru. Da ni wedi gweld nhw fan hyn, ac efallai fi na'n ddyn mewn gwth oedran ebyn hyn, mae rai rhywun yn gofod cyfadda, oddan nhw'n trio gweithio fewn y system, fel oedd Ceri'n dweud yn y ffilm, wrth Gwynfor, gweithio fewn y system ydw i. Wel, mi oedd Cledwyn Hughes dros am dwywaith yn gweithio o fewn y system dros Gymru. Ella bod o bach yn controversial i ddeud hyn, ond mae rhai yn dweud bod Wyn Roberts yn dori bod o wedi gweithredu o fewn y system dros Gymru. Ac wrth gwrs, lle welwyd hynny bennaf oedd yn y cyfarfodydd anferthol bwysig yna i ddyfodol Cymru yn y diwedd, a welwyd yn y ffilm yma felly gyda Gwynfor ac mae'n drwg gen i ddim yn cofio arweinydd yr eglwys oedd yno. Yna ni, ac Emyr Jenkins ac ati yn yr cyfarfodydd pwysig iawn yna felly. Gweithio fewn y system rhywbeth fyswn ni byth yn hogyn i 20 oed yn credu fel rhywun wneud. Ac eich bod i ddim yn meddwl hynny o hyd chwaith ond yna fo. Ella bod o'n gwestiwn rhy anodd i atab mewn chydig o amser, ond be da chi'n feddwl mae diwedd y ffilm yn ddeud wrthyn ni? Wel, nath Llion aneselwyr y diwedd yn haro i, o son nhw'n gallu tynnu fo i ffwrdd o fewn 5 mlynedd, 10 mlynedd, a 40 mlynedd yn amlwg mae 40 wedi cael ei ddewis oherwydd bod ti'n 40 mlynedd ers cychwyn Ysbrydolaic. Felly dwi'n meddwl bod o yn deud, di'r fwyd i'r ddyn drosodd, peidiwch y gadael i hyn fod i ddim byd. A mae bron iawn yn gweld Gwynfor yn mynd i'r llyn ar y diwedd hefyd yn ysgogi ni i fynd, dwi eisiau gwneud y siw bod o wedi curo, rwsyd. Ac wrth gwrs, mae'n arolygfa reit ar y diwedd, lle mae'r ffôn canu a mae'r actorion yn sôn, dwi wedi cael y job, beth ti'n neud, dwi'n gwybod beth dwi'n mynd nesaf. Argian, cos mae o wedi rhoi bywoliaeth i nifer iawn, nifer helaeth yn cynnwys fynd hun, cynnwys bob un yna ni fan hyn. And un peth os ni'n licio ddeud gan bod fi'n cael y cyfle, ydy efo'r cwmni yma ac efo Roger Ali a
da ni wedi cael gwledd gynnyn nhw, oedd yn ffilm ardderchog, a da ni wedi cael hon wan sydd yn wahanol iawn fel ffilm. Ond mae'r ddwy ffilm, dwi mor falch onyn nhw fel ffilmiau, achos maen nhw'n castio yng Nghymru, efo Cymru Cymraeg, a da ni deall nhw. A mae'r perfformiadau, mae gennyn nhw hyder yn gwneud y ffilmiau yma, a ffilmiau sydd yn cael sôn amdanyn nhw ac yn cael clod. Mae sŵn rwan, mae Sight and Sound yn rhaid adolygiad ffafriol iawn iddi hi, ac yn sôn am yr nifer o elfennau anhygoel sydd yn hi, yr elfen chwaraeus yma, sut i dynnu ar hanes a wneud o'n ddifyr i genhedlaeth rwan, tra hefyd, wrth gwrs, mor berthnasol i Gynulleidfa hun, ac i'r bobl sydd wedi mynd trwy'r brwydra yma, ac wrth gwrs lot o'n nhw sydd, wel, dydyn nhw'n hefo ni bellach. Felly, dwi wirioneddol yn dymuno bob look i'r ffilm yma, achos mae eisiau mwy o ffilmiau fel mae Joio a Roger a Lee yn neud, achos, wel, dwi'n meddwl, dwi eisiau dweud hugs iddyn nhw bob tro, achos dwi eisiau dweud, gret, da chi'n gwneud beth da ni gyd yn trio wneud. A dwi'n meddwl bod hynna mor bwysig, achos mae gennym ni dalent yng Nghymru, a mi da ni'n gallu castio dwy ffilm gyfa sydd wedi mynd dramor efo gwledd, a dwi'n gobeithio fydd hon hefyd, ond efo'n talent gynhenid. A dyna pam mae rhywun fel Gwynfor wedi brwydro mwyn cael llais ac mwyn defnyddio y lleisiau sydd gynnon ni. Sori, mae hwnna swnio fatha swnio ar y platfform. Ond, a mi ydw i, wrth, ond dyna fo. Felly, dwi'n meddwl bod diweddglo'r ffilm yn ddifyr iawn. Os ydy rhywun o'r Gynulleidfa eisiau gofyn cwestiwn, beth ydych chi'n weld ydy diwedd y ffilm, beth ydych chi'n weld ydy dyfodol, tymor hir, tymor byr ar gyfer darlledu yn gyffredinol? Mae mor anodd rhagweld. Nath y ddau ohonyn ni fyw drwy'r cyfnod yna i gyd, drwy'r protestio 10 mlynedd, a wedyn y pryder gyda colli Gwynfor. Ac i weld sut ni wedi cyrraedd heddiw. Bod heddiw mor fregus, mae'n anodd rhagweld beth sy'n mynd i ddod i'r dyfodol, ac eto mae yna obeth i'r cymuned y Cymraeg i haith a'r Gymru Gymraeg felly ar gyfer y dyfodol. Ond mae'n anodd iawn dweud beth sy'n mynd i ddod i'n parth ni felly. Dwi'n meddwl mae yna heriau eraill rwan yn does, wrth gwrs, achos da ni'n sôn am blatfforma, da ni'n sôn am ffrydio, da ni'n sôn am yr llif a niferoedd rwan o sianeli sy'n yna. Felly, mae bron y fwy pwysig nag erioed bod ni'n rhyw ymgyrchu efo'n gilydd mewn ffordd i gynnal ac i bwysio be oedd Gwynfor ei hun wedi greu. Ac ar y pwynt cymdeithasol mewn ffordd godwyd yn fanna, dwi'n credu dyna pan mae mor bwysig bod mwy a mwy o'r math yma ffilmiau'n cael eu creu ynglyn â'n hanes gwleidyddol ni, achos mae gennym ni genhedlaeth ifanc rwan sy'n cymeryd yn ganiataol yr iaith a hawliau'r iaith o bosib, bod yr iaith mewn lle mor fregus ac y buodd i erioed, dwi'n cytuno. Mae'n bosib bod yr hawliau yna a statws yr iaith yn well a lawar nag oedd o hanner 100 mlynedd yn ôl, ond mae gennym ni genhedlaeth sydd ddim yn brwydro bellach, achos maen nhw'n meddwl bod y brwydro wedi ennill, a mae hynny'n bell iawn o fod yn wir wrth gwrs, a dyna pam mae, wel, os nhw'n ei alw o'n agi-prop neu wrth bynnag da ni'n galw ffilm fel hyn, dyna pam mae o mor bwysig, dwi'n credu. Ac oedd y pwyntiad Lisa, oeddech chdi'n gwneud yn stori'r iaith, ti'n gwybod mor berthnasol hefyd, yn cymunedau ni a lle mae'r iaith, a sut da ni'n brwydro o hyd mewn ffordd. Ia'n sicr, ac dwi'n meddwl na, a be nes di daro'r gynnod, hyder ydi o, mae hyder yn beth mawr, dwi'n meddwl, a hyder i greu pethau, ac hyder i greu pethau o safon, a heina jyst yn digwydd bod yn yr iaith Gymraeg. So, mae eisiau creu, mae eisiau'r hyder yna i greu pethau yn ein mamiaeth ni,
Ond mae rhaid iddo fo fod o safon, neu di o ddim yn mynd i fynd yn bellach, di o ddim yn mynd i deithio allan o'r wlad, a di o ddim yn mynd i fynd yn rhyngwladol. Mae'r hyder ag o safon yn huge, dwi'n meddwl, yn creu pethau yn naturiol yn yr iaith Gymraeg. A fod hynna'n cael ei normaleiddio mewn ffordd, mae hwn yn ffilm wych, mae jyst yn digwydd bod yn yr iaith Gymraeg. So dwi'n meddwl, mae yna rhywbeth yn hynna sydd angen bod yn, anna fo, lle. Ti'n bod i fel, mae yna rhywbeth rownd just yn normaleiddio fo, a bod o just yn dod o Gymru yn Gymraeg ac o safon. Dwi'n meddwl. Yn sicr, a mae gennym ni bobl fatha ti, Ceri, ti'n gwybod sydd yn gweithio ar y cynhyrchiadau yma, a mae gennym ni nifer o griwiau, dim pawb yn anffodus, ond dyna fo, mae gennym ni nifer o bobl allweddol sydd yn gweithio ac yn hidio ac eisiau gwneud y gorau o'r cyllidebau bychin. Da ni yn brwydro efo nhw, achos mae yna gwmnïau, mae yna o bob man, America, bob man, dros y ffin, lle mae cyllidebau nhw gymaint yn fwy, ond da ni'n neud cystal, a mae eisiau'r hyder na ar safon. Dyna di'r peth. Wrth ni'n licio mwy o bres, wrth gwrs. Dwi'n meddwl efo y ffilm, pan o'n i siarad efo pobl, beth yn dod ar draws oedd bod pawb yn teimlo bod gennyn nhw ddylad i'r sianel, achos mae'r rhan fwyaf yna ni, mae'n gyfaudd ni wedi cychwyn mewn swyddi S4C, hyd yn oed ella bod ni ddim yn gweithio ar y rhaglenni na rwan gymaint, ond nath hynna help, oedd lot o bobl isio bod yn rhan o'r prosiect, ac oedd hynna yn, dach bod, i fi ofyn ffafra ac yn y blaen, oedd o'n bendant yn rhywbeth, o'n i fel reit, mae arna ni ddylad i ddeud y stori, a jyst i... A dwi'n gwybod hefyd yna pan oedden nhw eisiau fo ar y sgrin fawr, fel bod pobl yn gwylio fo fel hyn ac yn trafod. Mae pawb yn gwylio teledu ben ei hun rwan, tydi? Oedd o'n bwysig iddyn nhw bod o ar y sgrin fawr hefyd. A hefyd, wrth gwrs, be mae sinema'n neud, a dod i weld rhywbeth yn y sinema, di bo'n creu awyrgylch gymdeithasol. Felly mae pobl yn gadael ffilm, a wedyn maen nhw'n drafod o ymysg i gilydd, unau tu allan neu wedyn, a maen nhw'n rhoi y gair ar led wedyn. Ac ydy mae o'n digwydd i raddau fo teledu, ond mae o'n gymaint gwell pan mae o mewn awyrgylch fel hyn. Mae o jyst yn neud y gwaith calad yn heiddiannol i weld o ar sgrin fawr, sydd wedi cael ei gynllunio ar sgrin fawr fel hyn. Wedyn, mae'n eitha diddorol reit ar dechrau, y ffilm, nes na'r hanesydd, a ty gwir, digoll, mae'r dramodydd, sydd yn gelwydd oll. Sydd yn gelwydd oll. Ac ar y nodyn yna, os na oes neb eisiau deud y fath, diolch yn fawr iawn i chi am ddod, diolch yn fawr iawn i'r panelwyr, ac diolch i chi. Dreifiwch adran saff.